Соңғы жылдары елімізге шетелден тартылған инвестициялар көлемі артты. Былтыр Қазақстан экономикасына сырттан 15 миллиард доллар көлемінде қаржы құйылды. Ал 2006 жылдан күні бүгінге дейін шамамен 226 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бүгінде шетелдік инвесторлар 300-ден астам жобаға қолдау көрсетіп отыр. 152 жоба жұмыс істеп тұр. Жалпы статистикаға сүйенсек, Қазақстанға ең ірі инвестиция құйған ел Нидерланд. Бұл мемлекеттің инвесторлары соңғы 10 жылда ел экономикасына 65 миллиард доллар қаржы бөлді.